Good morning. Magkain si Coco ng treat niya. Oh, ito yung treat ni Coco. Oh. Ito. Oh, sit lang, sit lang. Sit lang ikaw, sit. Dito na, dito na. Oh, sit. Sit lang, Coco, wait. Sit lang, sit lang. Mag-wait lang kay balata ni Mama. Wait lang ha. Ito yung treat ni Coco. Yan, treat niya. Oh, sit lang. Wait lang kay Mama. Wait lang. Sit lang, sit lang, sit lang. Coco? No, no, no. Sit lang, Coco, sit. Aray. Dali na, dali na. Oh. Come here na, come here. Ito yung treat ni Coco, oh. Sausage. Oh, dali na. Ito yung treat niya. Ay, kunti-kunti lang. Umusubo lahat. Yan, treat niya. Favorite niya yan. Favorite niya ni Coco. O, enough na, enough na. Hindi pa sobra kasi maano ka. Tapos na po ang treat namin ni Mama. Musas, pandila, dila pa. Ah, kulang. Kulang daw, kulang. Hindi na, tama na yun, enough na. Bawal na mag-sobra-sobra. Enough na. Oh, laki mo na, oh, di ba? Oh, si Coco, oh. Enough na yun kay Coco, ah. Enough na. Pandila. Enough na.